woba ufise intege nke z'umutima, woba wifuza kunguka ubwenge. kaze mu kiganiro gaburira umutima wironkera ingaburo ituma umutima wawe utotahara. Luka ikigabane ca 5. Nuko ishengero ririko rirahita yumva ijambo ry'Imana, yari ahagaze ku musenyi w'ikiyaga c'Igenezareti. Abona amato abiri aziritswe ku nkombe y'ikiyaga, ariko abarovyi bari bayavuyemwo boza insenga. Atambukira mu bwato bumwe bwari ubwa Simoni, aramusaba ngo abwigizeyo buve ku nkombe gatoya. Aricara yigisha ishengero ari mu bwato. Ahejeje kuvuga abarira Simoni ati, igira hagati muterere insenga zanyu murobe. Simoni aramwishura ati, erega mwigisha, twakesheje ijoro ryose twarushe, ntaco twafashe, ariko kubw'ijambo ryawe ndaterera insenga. Babigize baroba ifi nyinshi cane, insenga zabo zigomba gucika. Bakura abagenzi babo bari mu bundi bwato ngo baze babafashe. Baraza buzuza ubwato bwompi bwagomba kwibira. Ariko Simoni Petero abibonye yikubita imbere y'amavi ya Yesu ati, vaho ndi mugenzi, kuko ndi umunyabyaha. Uko atangaye n'abari kumwe nawe bose babonye ifi barovye. Na Yakobo na Yohana abana ba Zebedayo nabo baratangara, bari bafatanije na Simoni. Yesu abwira Simoni ati, ntaco utinya, kuva ubu uzoroba abantu. Bahejeje gushikana ubwato bwabo ku nkombe, basiga vyose baramukurikira. Ikindi gihe hari mu gisagara kimwe muri vyo, haza umuntu ajejeta imibembe. Abonye Yesu yikubita hasi yubamye, aramwinginga ati, mugenzi, ukunze, woshobora kumpumanura. Agorora ukuboko amukorako ati, ndakunze, humanuka. Imibembe ikimuvako. Aramwihanikiriza ati, ntihagire umuntu bibarira, mugabo genda wiyereka umuherezi, utanga ivyo guhumanurwa kwawe nk'uko Mose yabitegetse, bibe ikimenyetso kibabera icabona. Ariko inkuru yiwe irushiriza gukwira, ishengero ryinshi rikoranira kumwumva no gukizwa indwara zabo. Ariko we yiherera mu bugaragwa asenga. Umunsi umwe Yesu ariko arigisha, abafarisayo n'abigisha ivyagezwe bari bicayeho, bavuye mu mihana yose y'i Galilaya, i Yudaya n'i Yerusalemu. Kandi ubushobozi bw'Imana bwo gukiza indwara bwari muri we. Maze haza abagabo bazanye ikimuga, bagiteruye mu nderuzo, barondera ingene bacinjiza ngo bagishire imbere yiwe. Babuze abo bocinjiriza kubw'ishengero, burira hejuru ku nzu, bagicisha mu mategura yisakaye, bacururutsa mu nderuzo hagati y'abantu imbere ya Yesu. Abonye ukwizera kwabo aravuga ati, ewe muntu, ivyaha vyawe urabihariwe. Abahinga b'ivyanditswe n'abafarisayo batangura kwiburanya bati, uwo ninde arogose? Ninde ashobora guharira ivyaha atari Imana yonyene? Maze Yesu amenye ivyo biburanya, arababaza ati, mwiburanye ibiki mu mitima yanyu? Icoroshe n'ikihe? Nukuvuga nti uhariwe ivyaha vyawe, canke nukuvuga nti vyuka ugende? Ariko kugira ngo mumenye ko umwana w'umuntu afise ububasha mw'isi bwo guharira ivyaha, abwira ico kimuga ati, ndakubariye ntivyuka, wikorera inderuzo yawe utahe. Aca avyuka imbere yabo, yikorera inderuzo yari aryamyemwo, arataha ahimbaza Imana. Bose barumirwa cane, bahimbaza Imana, baterwa n'ubwoba bwinshi bati, uwu munsi tubonye ibitangaza. Ivyo bishize, arasohoka, abona umutoza kori yitwa Lewi, yicayeho yatoreza ikibuguro, aramubarira ati, nkurikira. Asiga vyose, ava hasi, aramukurikira. Lewi amuteguriza izimano ryinshi mu nzu yiwe. Kandi hari abantu benshi b'abatoza kori, n'abandi bicaranye nabo basangira. Abafarisayo n'abahinga b'ivyanditswe
bafatanye nabo bidodombera abigishwa ba Yesu bati, ni igiki gitumye musangira n'abatoza kori n'abanyabyaha? Yesu arabishura ati, abakomeye ntaco bagombera umuvuzi atari abarwayi. Sinaje guhamagara abagororotsi, ariko naje guhamagara abanyabyaha ngo bihane. Nabo baramubwira bati, abigishwa ba Yohana barisonzesha kenshi bagasenga, n'ab'abafarisayo nuko, ariko abawe baririra barinywera. Yesu arababaza ati, mbega mwoshobora mute kugera abatowe ngo bisonzeshe bakiri kumwe n'umukwe? Ariko hari iminsi izoza, kandi umukwe niyabakurwamwo bazoca bisonzesha muri iyo minsi. Kandi abacira umugani ati, ntawotabura ikiraka ku mpuzu shasha ngo acomeke ku mpuzu y'umushire. Uwogira atyo yoba atabuye shasha, kandi ikiraka atabuye kuri shasha nticomatana n'iy'umushire. Kandi ntawotara umutobe w'umuvinyu mu mikuza y'insati bombotse, kuko umuvinyu woturitse iyo mikuza igashirira hasi, imikuza igapfa. Ariko igikwiye n'ugutara umutobe w'umuvinyu mu mikuza y'insato. Kandi nta muntu yanyoye umuvinyu uhiye yogomba umutobe, kuko avuga ati iyihiye niyo nziza. Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo byose ufite, kandi niwe gisubizo cy'ingorane zawe zose. Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo byose ufite. Luka ikigabane ca 6. Ku isabato agenda aca mu mirima y'ingano, abigishwa biwe bamyoza ingano barazihekenya bazivungavunze mu minwe. Bamwe mu bafarisayo barababaza bati, ni igiki gitumye mukora ikizira gukorwa ku isabato? Yesu nawe arababaza ati, ntaho murigera musoma ivyo Dawidi yakoze, aho yari ashonje asonzanye n'abari kumwe nawe, ingene yinjiye mu nzu y'Imana akakira imitsima yagenewe gushikanirwa Imana, akayirya akayihako n'abari kumwe nawe, ari umuziro kuribwa uretse abaherezi bonyene. Kandi arababwira ati, umwana w'umuntu n'umwami w'isabato. Ku yindi sabato yinjira mu rusengero rw'abayuda arigisha, kandi hari umuntu anyunyutse ukuboko kw'iburyo. Abahinga b'ivyanditswe bo n'abafarisayo baramugenza ngo barabe ko akiza ku isabato, ngo baronke ingene bomurega. Nawe amenye ivyo biyumvira, abarira uwo muntu anyunyutse ukuboko ati, va hasi uhagarare hagati. Ava hasi arahagarara. Yesu arababwira ati, ndababaze, mbega ivyemerwa no gukora ivyiza ku isabato canke no gukora ibibi, gukiza umuntu canke kumwica? Aberaguzamwo amaso bose aramubarira ati, ramvura ukuboko kwawe. Arabigira, ukuboko kwiwe kurakira. Ariko bo birabasaza rwose, baja inama y'ico bogira Yesu. Muri iyo minsi avayo aja ku musozi gusenga, akesha ijoro asenga Imana. Ijoro rikeye ahamagara abigishwa biwe, atoranyamwo 12 abita intumwa: Simoni uwo yise Petero, Andereya mwene nyina, Yakobo, Yohana, Filipo, Barutolomayo, Matayo, Toma, Yakobo umwana wa Rufayo, Simoni yitwa Zerote, Yuda umwana wa Yakobo, na Yuda Isikariyota yabaye umuguranyi. Amanukana nabo ahagarara hateze, kandi hariho ishengero ryinshi ry'abigishwa biwe n'ishengero ryinshi ry'abantu bavuye Yudaya hose ni Yerusalemu no mu gihugu co muri Tiro ni Sidoni giheranye n'ikiyaga kinini, baje kumwumva no gukizwa indwara zabo. Kandi n'ababazwa n'impwemu zihumanye barakizwa. Kandi ishengero ryose rigerageza kumukorako, kuko ubushobozi bwamuvamwo bukabakiza bose. Yunamurira amaso abigishwa biwe arababwira ati, murahiriwe mwebwe aboro, kuko ubwami bw'Imana ari ubwanyu. Murahiriwe mwebwe mushonje ubu, kuko muzohazwa. Murahiriwe mwebwe muri rubu, kuko muzotwenga. Muzoba muhiriwe abantu nibabanka bakabaca, bakabatuka, bakanegura izina ryanyu nk'aho ari ribi, babahoye umwana w'umuntu. Uwo munsi muzonezererwe mwitere hejuru,
kuko impera yanyu ari nini mu ijuru, kuko ariko ba sekuruza babo bagize abavugishwa n'Imana. Ariko muzobona ibara mwebwe abatunzi, kuko muhejeje gutunganirwa. Muzobona ibara mwebwe muhaza ubu, kuko muzosonza. Muzobona ibara mwebwe mutwenga ubu, kuko muzoboroga murira. Muzobona ibara aho abantu bose bazobashemagiza, kuko ariko ba sekuruza babo bashemagije abigira abavugishwa n'Imana. Ariko mwebwe mwumviriza ndababwire, nimukunda abansi banyu, mugirire neza ababanka, muhezagira ababavuma, musabire ababagirira nabi. Uwugukubise mu musaya umuhindukirize n'uwundi, uwukwaka umutamana ntumwime n'ikanzu. Uwugusaba wese umuhe, uwunyaga ibyawe ntuzosubire kubimwaka. Kandi uko mugomba ko abantu babagirira, muba ariko mubagirira namwe. Kandi nimwakunda ababakunda, muzoshimwa iki? Kuko abanyabyaha nabo bagira batyo. Kandi nimwagirira neza ababagirira neza, muzoshimwa iki? Kuko abanyabyaha nabo bagira batyo. Kandi nimwagurana abo muziga ko bazobishura, muzoshimwa iki? Abanyabyaha nabo bagurana abandi banyabyaha ngo bishugwe nk'ivyabo. Ariko mukunda abansi banyu, mubagirire neza, mugurana abantu, mutaziga ko muzokwishurwa, kandi impera zanyu zizoba nyinshi, namwe muzoba abana b'Isumba byose, kuko igirira neza intashima n'ababi. Mugire imbabazi nk'uko se agira imbabazi. Kandi ntimugahinyurire mu mitima yanyu, namwe mukazohinyurwa, kandi ntimugatsindishe, namwe mukazotsindishwa. Mubohore, namwe muzobohorwa. Mutange, namwe muzohabwa. Ingero nziza itsindagiye, inyigishe isesekaye, niyo bazobaha muco mutetse. Kuko ingero mugeramwe ariyo muzosubirizwamwo namwe. Kandi abacira umugani ati, mbega impumyi yoshobora kujana iyindi mpumyi? Zompi ntizogwa mu cobo. Umwigishwa ntaruta umwigisha wiwe, ariko umwigishwa wese arangije azoba nk'umwigisha wiwe. Urabirika akabango kari mu jisho rya mugenzawe, ikigiga kiri mu jisho ryawe ntucitegereze. Woshobora ute kubwira umuvukanyi wawe uti, zana muvukanyi ndagutosora ikigiga kiri mu jisho ryawe, nawe ubwawe nturaba ikigiga kiri mu jisho ryawe? Wandyaryawe, banza witosora ikigiga kiri mu jisho ryawe, uheze ubone neza gutosora akabango kari mu jisho ry'umuvukanyi. Kuko ata giti ciza cama ibibi, kandi nta giti kibi cama ivyiza. Igiti cose kimenyekanira ku byo camye. Ntabo kwamura isukoni ku munyinya, canke inzabibu ku mukere. Umunyangeso nziza akura ivyiza mw'itunga ryiza ryo mu mutima wiwe, n'umunyangeso mbi akura ibibi mw'itunga ribi. Ibibogaboga mu mutima nivyo akanwa kiwe kavuga. Kandi mumpamagarira iki ngo mwami mwami, ntimukora ivyo mvuga? Umuntu wese aza ahondi, akumva amajambo yanje akayakora, ndabereka uko asa. Asa n'umuntu yubaka inzu, yimvye hasi cane, akubaka umushinge ku rutare. Maze umugezi wuzuye usurira kuri iyo nzu, ntiwashobora kuyinyiganyiza, kuko yubatswe neza. Ariko uwumva ntabikore, asa n'umuntu yubatse inzu kw'ivu, atimvye umushinge, maze umugezi uyisurirako, ikirasenyuka, uguhomvoka kw'iyo nzu kwabaye ugukomeye. Mukunzi wahisemo kubana natwe muri iki kiganiro Gaburira Umutima, turagushimiye. Ukaba ufise ikibazo canke wifuza kutwunganira, duhamagare canke urungike ubutumwa kuri 76 ubusa 61 ubusa ubusa ubusa, canke kuri 76 ubusa 69 ubusa ubusa ubusa. Imana iguhezagire.